Ale, i program ma la pan dingin kisingsa ta hitin, Lamka chung Bial Mission Board in bial sung vethâkna ding program a la guanggalte haw, New Mata kipan in tuni Vengnuamphai ah a hun leh a ni program kiguatte haw, buaina bangma umlo a i programte haw pan thei ta ding ah zia tiang ah eimau ei puitu Pathian chung in a masatak mai in kipâk thu i vak gen e. I program ah khan dak 6 leh kim a kiti, hile leng an June tha ahi ta, ni hi hung sawt thim ta. Ei lam haw hi nasêm thilbawl a tam zawte haw ahi ziakin i program a hun chet hi neucha khat ei lam a ding ahin, tu tha divai haw hin hung haksa deu a batna tiang um ziakin minute 6, minute 7 vai in i vai gei ta. Hile leng an, kuama kiawimaw pua, i program pan thei dingin eimau Pathian in a pui a, i program pat lam a la vai sawm ta hitin, tu'hin a masa pen pen in tuni tak hun ah hun bul pauchapna, hun honna pauchapna ei nei piak ding ah i program a guat a um Nu Elhoinu, ama hun pia hitin, zia zaw tak chuleh mipi'n Pathian chawihoi khawm in i program a ban ban in chia to le hin phan e. Pathian âng ah kun in pauchap ding hitiu. Lungsiatna leh zangaina dim Lalpa, nangma'n Bial Mission Boardte program siamte haw nangma'n lei hetpi a, khawvel buai umna kâl a leng zing himaleng hun pha leh phat pha lei pi, khaw sung ah le Lalpa, kochuam sung ah le bangma buaina umlo a, chun a hung khawm ditute haw le bangma buaina umlo hun pha lei guat piak ziakin a masa pen in la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tuni tak ah ka program mat dite haw hi nangma'n ei hetpi inlang, a bul a pat Lalpa nangma'n ka mau ei pui a, la chawihoina dila, la chawihoina la ka hung sak diteu hitaleh, chun la thuhing gen ditu hitaleh Lalpa, la Thagau Thiangtho hung thuam a lawk tak mai ka hunteu ka mat theina ding un nangma'n ka mau ei pui a, ei umpi a, la Thagau Thiangtho Lalpa ei pawl chiat dingin la panpina ka hung don ahi. Lalpa, ka hun bul ka pat tâk uh hi nangma'n a tawp tiang ah Thagau Thiangtho ei umpi a lawk tak mai ah ka pel chiat theina ding un ka mau ei pui dingin tin ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Lau leh kithing in kinepna'n, phachuamlo leh thianglo pui ngai, la hâtna ging in ka hung hi. Kua dang â dia hing talo in, ama na bep sêm in, kumtuang kul linglo ah ki um chu, thokna jâl in kei â ahi. Jam ding gual him ka hi pua e. Nangma tawh chia dan ei zilsak in, la thu hi hen ka damsung la ding. Calvary hepi chanchin le hepi thutiam in ei thuam in, la na ka sep theina ding un. Chia zel ing ka, ama'n ei umpi. Khawvel khawvel zawna chu kei ahi. Buaina, sum leh thepna fawnte'n ei sum maleh tanpa ka nei. Nang â ka hi kumtuang tiang in, kua dang â dia hing talo in. Kumtuang bukimna mun tun hun in, a lopi ding e Khrista jâl in. Liangvai genthei zotu lian chan, guat chuam chawihoina lallukhu chang ah kei ka din phat ding chu. Chia zel ing ka, ama'n ei umpi. Khawvel zawna chu kei ahi. Buaina, sum leh thepna fawnte'n ei sum maleh tanpa ka nei. Nang â ka hi kumtuang tiang in. Kumtuang bukimna mun tun hun in, a lopi ding e Khrista jâl in. Liangvai genthei zotu lian chan, guat chuam chawihoina lallukhu chang ah kei ka din phat ding chu. Kua dang â dia hing talo in. Lalpen sepai i hiu, thisan a tat i hiu. Biakna La Thiangtho La number 193, 193. Thisan a tat i hiu. Lal Khrista gâldopi dingin sepai in i kisiam. Hilo um in i um maleh kipâk la sam. Lalpen sepai mapuipa chun i lungthim ahi hat. Lalpen sepai i hiu. a pâkna la sai tiu. Ginum in a na sêm hitiu, i Lalpen chungnung chu. Lalpen sepai i hiu, a min lim in i pâk. Lal Jesu a khette nau a, a chung ah min um chu. Lalpen sepai i hiu a, i kiam punna'n i ngai. Lal Jesu min lopina din gentheina'n kipâk a. Lalpen sepai i hiu. Lalpen sepai i hiu, ama'n kilang hitiu. Gentheina tamtak um leh le, ama tawh thuak leu hin. Lalpuan lap khai sâng un. Hun sawt ngai ta pua'n a. Lopina ding ni a nai tai. Lalpen sepaite din. Lalpen sepai i hiu. Lalpen sepai i hiu. Ama'n kilang hitiu. Gentheina tamtak um leh le, ama tawh thuak leu hin. Lalpuan lap khai sâng un. Hun sawt ngai ta pua'n a. Lopina ding ni a nai tai, Lalpen sepaite din. Lalpen sepai i hiu. program a ban ah chia to dingin a la kisingsa hitin, tuni tak hun a i kimatchâk ding dan a tângpi suklatna hung nei ing ka tin, zia zaw tak chuleh i program a ban ban a chia to ngal ta dingin kisingsa hitin, tarik 7 Kiginzan Mission, Bial Mission Board bial fanna program, conductor nungâk Nenei Muiveng ti ahi. Leleng an ama hi lemchâng lona buaina nei hi ding ahi. Tuni tak hun a hin ama thasâng dingin kei ka hung pang a. Zia zaw tak chuleh hun bul pauchapna i la mang zo ta, Nu Elhoinu Muiveng, Pathian chawihoikhawmna le i mang zo ta. Tu ban a hin thupuanna hun um intin, zia zaw tak chuleh chawihoina la Vengnuamphai YCO um kit intin, zia zaw tak chuleh thilpiak ka Pathian biakna um intin, a lantu dingin Upa Paulal Vengnuamphai hi ding ahi. Thugentu Upa Gensalem Lingsiphai hintin, hun khâkna Upa J.S. Kailal Vengnuamphai. Zia chu tuni tak hun ah i kimatchâk ding dan a tângpi ei vak suklat thei hintin, zia lo ban ah chun tuni tak hun a i program neucha khat i vak heikual ding, vak sukdanglam deu ding khat a um ahi, zia chu hung puang ing ka tin. I program ah khan thawlawm latna a um a, zia chu thawlawm dawl ding ahi. Hileleng an tualsung local in a la chia dan un, i Kiginzan hi i khawmpi in leng an tu kum ah kipat ahi, khawmpi thupukna, Kiginzan hi missionary kikhop ah i EOC kochuam pumpi in mat tâk ding a la tiu. Zia thupukna dungzui a khan kochuam tinte haw'n Kiginzan hi missionary kikhop ah i la mat tâk ahi ziakin, Kiginzan missionary kikhop nitâk ah kha tualsung local hin thawlawm pen hi dawl thaw lo ah, zia nung lam ah khu a la khiak thaw ahi. Zia chu a localte hin bangzat hem in khe ta ding ahi ziakin, zia pen kha va dawl kit pen kha hung lemchâng lo ding ahi ziakin, tuni tak hun pen hi chu thawlawm dawlna pen kha um lo in, tualsung localte a pen khan chia hitin, a pawlam ah kipat a hung khawmtute haw khan, thawlawm chawite haw khan i thawlawm lat masang ah zia nung lam ah thawlawm bawm ah khu missionary â ding ah thawlawm pen kha a la khe dingin i vak kihetsak a. Zia lo ban ah chun tuni tak hun ah bial committee in program ah a siam lak ah pang kha lo pauchap gualna, tuni tak hun in pauchap gualna leng an local in a la mat sek uh ahi ziakin, missionaryte â ding ah a bîk tak mai ah pauchap khawmna a la um sek ahi ziakin, zia hun pen kha le mang dingin kisingsa hitin, zia chu tuni tak hun ah i program ah i vak sukdanglam deu, i vak heituak deu hintin, tu'hin thupuanna hun ti hi, thupuanna hun ah hin local lam ah kipat ah, department tin ah kipat ah puan ding hita hen lang, ahiloleh bial lam ah kipat ah vak kihetsak dingte haw um leh zia puanna hun chu hawng hitin, a masapen in local lam ah te'n hun hung mang intin u, zia zaw tak chuleh bial lam ah kipat a kihetsak ding dawlte haw kha bial lam ah te'n hung sunzawm dingin tu'hin thupuanna hun vak hawng ngal le hin phan e. Thupuanna, kipâk thu ka gen masang in, i box chanchin hi hetfelna ding hung suasak ing ka tin. Keu Vengnuamphai Mission Boardte hin box khiak thaw ding, tuchun conduct in ei genpiak dungzui in zia box chu ka khiak thaw a. Chuleh pauchap gualna khun puan thaw lo in, zia gual hi a min ka siam u, box khiak phat leh a mimal in ka la khawm u. Kei chu pauchap phat leh i lâk la tete min kha pauchapna kilan sek hi ti kha a taikhawmte het dingin ka vak gen masak hi hel la. Chuleh tuni hi kipâk um ma ma ing a, Lamka chung mission te'n Vengnuamphai hi ningkum kum masa kha le khatvei ing ve tha tau a. Chun tukum hi leng an ve thâkna hung nei kit u, kipâk a um a, Vengnuamphai kochuam Mission Boardte hoi tak in maban sawn zing ahina chung in, Lamka chung Mission Boardte'n i hung veu a, kipâk um sawn sawn a. Chun zia gual hi area gam sung ah kochuam hiti hin a Mission Boardte'n i hung ve thau haw hi i vak ngaitua leh a kihal mawng a, i lungthim a nuam a, kipâk a um a. Ziaziak ah chun tuni tâk hi leng in Lamka chung Mission Boardte'n i hung vena chung in Mission Board sik in kipâk thu a chung in ka vak puang sawn kit e. Chule, dan a khan i mimal chiat i kuama chibai kibûk kim lo mai thei di hiu a. Zia chuleh, mission, Lamka chung missionte vaidawnna, lamtuana tawh kawm in i leng in chibai kibûk suk khel lo di, i banchang lam ah phan tiu in chibai bûkna i vak etsaknau hi e. Chule dan leh i pel phat leh missionte'n, Lamka chung missionte hi vaidawnna in thingpi a kingaitua a, zia hi ei dawnpiak chiat kiphal tak in dawn chiat ding leh i vak chial sawn kit e, i ti ka vak gen ka kipâk a. Dang hi um talo hi ding hi, local lam ah kipat hin kipak um a, Pathian umpinate chang in tuni hun ah hin Bial Mission Board in local chin Mission Boardte tawh kithu in, bial ve ding ti Lamka chung bial ah program mawl tak a la kisiamte Lalpa'n a tak hung chansak in, tuni hun a Vengnuamphai EOC ah mang thei ta ding leh kikhawmkhawm thei ta ding ah Lalpa'n i bawn ua damna ei pia, eimau ei pui ziakin, a masa'n zia tiang eimau ei puitu Pa Pathian chung kipâk thu a gen masa. Kipâk um a, thawlawm i ken le ka la khemil kha. Kochuam dang ah chu la le kisa kidawl thaw sek a, ahinla Vengnuamphai hi chu i changkângna khat le ding ahi, masawnna khat le hung hi ding ahi. I fel lo le diam in mai lam kha le kida sese lo, i hung lut a pa khan i hung theng ahileh thawlawm lam kha le kihemil a, ahinla fel tak mai in, thawlawmte kha le in mai lam khi ding kiti kipâk um a chun, tun tak hi Bial Mission Boardte a bep hilo a, local tin Mission Board tawh kithu a bial ve ding kitina dungzui in, mi bang gual tiang i hung khawm thei diam ti kha a masa'n ki en to masa hitin, zia zaw phat chuleh, kam khat kam ni vak gen lat ding, kuale poimawte vak sulang hitin, zia zaw phat chuleh a programte kha a ban a chia dingin ding kisinsa hitin. A masa New Matate bang a ding thei diam aw? New Mata, um theilo maw, Mata Vengpi, Ningsiphai. Kipak um e, chutpiak un lang, Vengnuamphai, a local mission boardte bang a di um diam aw? Pali ma, kipak um e, chutpiak kit un la. Chun Emmanuel Church D Leikot amau hi chu mission board a department kha um theilo hi, amau chu hethiam hitin Sinaiphai. Sinaiphai le um thei kilo maw. Chun Tulnuam, Tulnuam hi chu pani mai ding ahi, khat chu pastor pa e. Thingkângphai le um theilo maw. Gangpimual, pakhat, pani, pathum, kipak um e, chutpiak kit un lang. Ngathal, Muia Veng, pakhat, pani, pathum, kipak um e, chutpiak kit un lang. Chun, i sia chu khawtin local department ah mission boardte hintin, bial committeete bang a mawngmawng thei diam aw? Bial mission boardte hi pakhat, pathum, pali. Kipak um e, chutpiak kit un lang. I sia hi tun tak a Lamka chung bial mission board, local tin mission boardte tawh kithu a Vengnuamphai bial vena hung khawm thei zat i sia chu hintin, chun, vak puanla ding kam khat kam ni um a, kipak um a, kum masa khan i pankhawmnate, Pathian malsawmnate dong in Vengnuamphai mission board in le i pankhawmna dingte haw kha, kipak um tak mai in i supi ting thei a, tukum a ding a le a kibithiak kitte haw kha le Chun zia bep chu hilo a membership fee te kha le ngaikhawk hitin, i thei dan dan a ziate kha le supi ting to dingin Pathian min in ka hung chial a. Chun tukum hi Mission Board in thil thak thupi tak mai vak sepdaw ding talua ti um pua. Ahinla i committee resolution dungzui in tam masa lei la chiapi hun, resolution bangzat hem kha chiapi, a kichiapi zom to a, ziate chu khat le ni hung sulang ing ka tin. Hite chu Bible graduate te, ei bial sung ah local tin a Bible graduate te kha kipâkpina thilpiak piak ding i tite kha le tukum ah kisawm to zing ahi. Chun khanglai ahi kua tawhbang, chule nupi papi te haw ahi, Bible zil a graduate te kha kipâkpina bial Mission Board in kibawlpiak zing ding ahi ti kha ka hung sulang kit a. Chun membership fee ahi, chun thina lusûnna tuak ei local sung ah Mission Board te kha um tâk ahi chun, ziate kha le kihetsak hitin, bial Mission Board in i member chankhawmpi, Pathian lalgam ah i sepkhawmpi pakhat ahina tawh kiton in, hite kha le bial Mission Board in a gâlna kinei ding ahi ti chu ka hung sulang kit a. Chun tukum hi ningkum ah khan kipak um tak mai in zia tak in khawmpite i la mang thei a, ahinla tukum ahile chu khawmpi mang talo in, vaihawmna chawk a mat ding ti resolution, vaihawmna resolution number 7 dungzui ah khan zia hun kimang ding ahi. A mun ding ahile Sinaiphai EOC, 28 November 2025 hi ding ahi. Zia le i lungthim a vop zing in pauchapna'n delzui zing kawm dingin i vak kichial kit a. Chun i sia chu chom kimcha a tângpi vak het ding ka vak tâklat thei chu hintin, chun i program hi zia tak bep ah kibang ding hilo ahi. I bial sung pumpi tawh suak ding hina ahin, hun kit program ding leng sulang ing ka tin, zia hile chu date 21, tha 6, kum 2025, Kiginni hung kit ding ahi. Emmanuel Church, D. Leikot hung hi ding ahi. Conduct ding ahile Pa K. Luna Ngathal, thupan ding Nu Dodoi Tulnuam, chawihoina la Baby Tingnunfel Lingsiphai, thilpiak ah Pathian biakna lantu Pastor S. C. Robert Vaiphei bialtu, thugentu Upa Ngulthang Buiaveng, hun khâkna Upa Lalsim Emmanuel Church. Hi hun kit program ding Pathian in mau ei pui ei chun, zia le i pauchapna'n delzui zing kawm dingin i va kisak a. Chun tun tâk hi i khawmpi vaihawmna resolution dungzui a tun tâk collection kha bial kito delna ding leh bial phungbukna ding ahi ti kha ka vak tâklang kit a. I sia chu bial lam ah kipat a chom kimcha khat le ni vak gen ding, ka vak tâklat thei sia chu hintin, ka vak gen khâk lo um ahileh bial chairman le um a, ama'n le hung gen dingin i sia chu chom kimcha ka vak gen thei, kipâk e. Thupuanna hun mang zo ta. I program a ban in chia tha dingin kisa i tin. Tu'hin local in, local mission board in a la mat sek pen uh missionaryte â ding ah bik tak mai a pauchap khawmna pen kha i mang dingin kisingsa i tin. I khawmpi in missionary i neite haw a min uh leh a sepnau dan ah khan a hung kihawm ta. Zia i dawdaw eu ni lâk khâkteu kha a bik deu in i pauchapna'n hei tin, zia tilo kha program item dang pauchapna het lo ding tina hilo in, pauchapna eima'n point dang poimaw i sakte haw hetho i tin hile leng an, i missionaryte min i lâk khâk penna nâk nâk kha chu tuni tak hun a ding hi bik tak mai ah amau â ding ah kha pauchapna gun deu a nei dingin kochuam mipite i vak kichial a. Tu'hin pauchapna het ding ti dan ah puanna hun le hong dik se ta pua'ng ka tin, a bik tak mai in EOC in Pathian lalgam na i sepna i missionaryte haw, a min uh i lâk khâkte haw kha he in leh, eima'n kul leh poimaw i sakte haw sam in tu'hin mipi pauchap khawmna nei ta le hun phan e. Pauchap khawmna i mang zo ta, tu'hin i dan ah ka vak puan ta gual ah khan i thilpiakte haw Pathian khut a latna nei ding i hi. Zia lam ah khu thawlawm kikhiat thaw hi ziakin i khiat zaw tâk uh, a khe nailote'n leng an i la khiat zaw tâk uh ginchâk a um a. Tu'hin i thawlawmte haw i lat piak dingin Upa Paulal Vengnuamphai, ama thawlawm la ningtu hun pe le hin phan e. Thawlawm lat ma'n sukthiang di khat ka hung nei nuam a. A ziak chu tuchung i thawlawm uh hi area phone ngawkna hi chu ka la he man ta pua a. Ziak ah chun secretary leng an ei hetsak thona ahileh local â ding kha ken ka la gel kha. Ziak ah chun ka la puan tâk lo zin box in a la kikhum kha hi ta. Ziak ah chun box um pen hi a kihon phat leh collection chen kha hung la dok ah, area target hung thot khawm le gam ti kha a hoi zaw ti kha ka hung puan sawn kit a. Hetthiam lo ziak a ka hung sik na hi pauchapna nei tiu. Hatchungnung ka Pathian, Lalpa, la lungsiatna, la hepinate lei donsak a tuni nitâk hi Vengnuamphai kochuam bep hilo ah mission pumpi'n i gin nitâk hi missionary â dingin lalgam kêkletna ding ah panlâk theina dingin Lalpa'n theitawp suah ah missionaryte â ding pauchap ni bik ei piakna dungzui in, zia bep chu hilo in, Lamka sung mission boardte tawh nangma bekhawm ah tuni tâk a lim tak in la thu leh la a kipawlkhawm thei hun pha lei pe. Zia hun ah chung ah Lalpa nangma biak leh chawihoi thei, sakhau sawk thei ah, nangma pâk thei ah, sum la pai sikim ui a ka hung chawikhawm thei zosia hi leng in, nang in ei hetpiak hung chawitute zosia nang in taksa leh thagau nang in malsawm dingin la panpina ka hung dotpiak ahi. La hepina, la lungsiatna tan lo, nangma Thagau Thiangtho thilhitheina ziak ah ka hinnau hatlo tak mai leh ei suhattu Pathian nangma la hi ziakin, tuni nangma lalgam â ding kêk lian thei ding ah ka panlâkna haw zosia hi Lalpa'n area â bep hilo ah kochuam khawtâng â ding leh panlatu, suhattu, suliantu nang in ei hung panpiak dingin la panpina ka hung don kit ngen ahi. Tuni nitâk in Lalpa'n thaite la âng ah lat thei a um a, zia hi a chingtute'n hoi tak in a hung chian a, chunglam gual a dai nang in la chap piak a, la khansak a, tuni hin la âng ah lat thei ding ah chawidaw ahi tâk ziakin la kiang kipâkthu gen uhi. A hung chawitute zosia'n taksa malsawmna a don ti tâk lo in, thagau lam tiang leh malsawmna a nei thei ding nang in kipunpiak malsawmna la panpina ka hung dot ahi. Tuni la lalgam â ding ka chawikhawm zosia nang in ei hetpi, ei malsawmpiak ngei dingin Calvary thisan mantam leh ei tantu ka Lalpa doi tak Jesu thiangtho ka hung lan ahi. Amen. Thawlawm latna i mang zo a, tuni program a ban in chia hitin, Pathian chawihoina la tualsung khanglaite kipat in a la ngaitha dingin kisingsa hitin, tu'in Vengnuamphai YCOte chawihoina la sa dingin hun i pe ngal e. Local khanglaite kipat in Pathian chawihoina la hoi tak mai i vak ngaitha, amau chung in kipâk thu i vak gen a. Tu'in thugenna lam ah lut ding i hita, tuni tak hun a chanchinpha ei genpiak ding Upa Gensalem Dingsiphai, thagau malsawmna tamtak ngaidong ah a hun mang dingin thugentu hun i pe ngal tai. A masapen in, tuni tak Lamka chung Pastor Bial Committee in khawtin kichottuana ding program a la siam uh, bangma chotbuaitu leh dâltu umlo kei ah hunte haw ei matsak a, ama lopina ding ah kimangcha thei ding ah hun pha ei siampiaktu, hinna damna ei petu Pathian lopina, chawihoina i pe masa ahi. Tuni tak hun hi ka ngaitua sek a, Lalpa doisakna leh Bial Mission Boardte haw doisakna jâl in, tuni tak zia tiang, zia tak mun, dinmunte haw lua ding ah guat ah ka umnate haw ka ngaitua in, a châng leh kisuanlana a hem, ahiloleh kisitna a hem, ahiloleh Zia tiang dinmun ding thei ding ah leh zia tak a pulpit tâng thiangthote haw lu thei ding ah Lalpa'n a hepina jal ei zawsak dante haw ka ngaitua sek a, zia tiang dinmun chang ding leh zia tiang mun sâng takte haw lu ding ah hin kinepna leh kingaituana bangma um lo lai in Lalpa'n a hepina ziakin zia tawhbang ah dinmun sâng tak leh poimaw tak maite haw lu thei ding ah ei langkai ziakin a vêl in lopina Pathian ka pe kit ahi. Tuni tak hun ah Mission Board in hi tawhbang ah ei bial kichottuana ding hun a guanggalte haw hi hun ni hun thumte haw i mang zo ta. Tuni tak hun hi a hun lina a hung hi ta. Hun kit thang kit a le Pathian hatna suang ah Pathian malsawmna tawh i mat to zel ding hi i kilam et ahi. Tuni tak hun a zia tawhbang ah Mission Board in program a kiguanggalna hi kochuamte haw leh gingtute haw, i mimal hinkhua leh bial hitaleh, khawmpi hitaleh, i local tin ah Pathian lalgam na i sepnate haw, tu i sepna dinmun sâng ah hoi zaw leh sâng zaw leh thupi zaw, lian zaw, gam thuk zawte haw i zot theina ding leh i lâk theina ding ah, pan i lâk theina ding ah, Pathian lalgam nasepnate haw ah a thu leh la kitilhattua ah, tichun a thu leh la bep hilo in, nasep thilbawl hitaleh thil bangkim ah Pathian lalgam nasepnate haw ah a thak a thak ah pan i lâk thak theina ding uh le, tukum i kum thupi hi ah ginna'n ding det un ti ahina tawh kiton in, ginna lam ah le tet tak mai i ding uh, Pathian lalgam nasa tak mai i kêk be theina ding uh, pan i lâk theina ding uh kitilhatna program a guanggalte haw tuni hun tiang in i mang to thei a, hun kit thang kit a le kochuam mite haw zia ding ah chu pan la to thei zel dingin a masa'n i thu masa dan ah i vak suklat thei hile phan tin, tuni tak hun ah hin kisuanlâkna len tak mai ka nei a, ziak chu bang ziak a hem i ti leh, zia tak dinmunte haw, pulpitte haw, ahiloleh Pathian thu hing gen ding ah hin eima lam ah hin hetna, zilna hi a la tawm ma ma a. I hun chiasate haw i vak ngaitua ahileh, gingtu hinkhua, gingtu inkuan, gingtu insung ah i pu i pate haw gingtu, ging masa a la hiu a, Pathian â dingin le na tamtak a la sêmdok tau a. I khawsungte haw i vak ngaitua a, Lingsphai khua kipat ah tu ah i khawmpi EOC ah kilawikhawmte haw'n Pathian lalgam na i la sepna ding uh a bul a la pandoktute haw, i pi i pute haw kengnung zui a la kihi zing lai in, Pathian thu leh Pathian lalgam nasepna ding, a sep ding dante haw gêl phalo in, mani doidan i ti diam, ahiloleh mani insung khawsak haksat tâk lut ziak i ti diam, ahiloleh ngaisak lo himhim ziak i ti diam, gingtu khat chu kihi ngal, hile Pathian thu kisui zui lo, a la kingaisak lo, gingtu le hi puai ei kiti le le kilungna di, hi ziang le le Pathian thu a la kingaisak lo, a la kilimsak lo, gingtu khat kihi ngal, ti gual hinkhua hun sawt tak mai, i hât lai ni leh i hun neisun, i hun pha, i lungthim a thiangtho sungte haw, tichun a la kimang a, i hun hoi, i hun pha tamtak a liam nung in, Pathian in a hepina jal ei zawsak a, zia tawhbang gual ah hinkhua mang ding ding khan ei la doi pua. Tuni hun in zia tiang dinmun ei hung lângkai ahina in, Pathian lopina pe zing kawm in leh a thu a la, Pathian thute haw gil tak ah suidok zo lo i hi ta ziak ah chun, kiphâklamna len tak mai ka nei. Kochuam mipite haw'n le i thugen, i la sakte, i thugente haw a ngaidan a la thiam gua hitin, i ti gual ah chun zilna leh hetna tawm i hi ziakin i thugen, Pathian thu hi ziang leh le a zopkhawm ding dan i thiam lo. A bul tawh a lêk le hung kizopkhawm mai thei, a lailak tawh a mong a bul em ti hung kikumkal lem lum mai thei ahi. Lei kha mipite haw a zopkhawm dan, a lâk dan a la thiam dingin mipi, kochuam mipite ka vak dot masak hi hen la. Tuni tak hun ah Pathian thu i vak ngaitua ding, vak tâklat ding uh ka hung lungthim ah kilang, tuni tak hun ah simlat ding ah ka hung têl ahileh, a bung a châng gen le hinle baihat ah i gen ziang thei uh Bible châng kilâk ma ma, i neucha kipat ah i la het Bible châng kilâk ma ma, sermon a sermon a le tam vei tak i la ngaithâk tâk ding uh, ginchâk um i la ngai le la ngaithâk tâk uh, hilele tuni tak hun in a thak tak mai in vak kisulang kit le ti i nop ziakin, hi chu sulang dingin kisa hitin, mun ni mun thum ka sulang nuam a, a thu i vak simnate haw kipat in tam gen be lo ah, i gen nopte haw a kilat zing theina dingin, a masapen dingin Chanchinpha Johan ziak bung 9 châng 4na sim hitin, a zaw tak leh Korinth thot ni bung 6 châng 1 leh châng 2, a zaw tak leh Ephesate bung 5 châng 16, Galati bung 6 châng 9, mun li vak sulang dingin kisingsa hitin, tuni tak hun ah Lamka chung Pastor Bial in Pathian lalgam nasepna ah tawh kiton ah kivetuana program ahi ziakin, tuni tak hun hinle Pathian lalgam na i sepna lam pang deu uh neucha khat kigen kha hiu hiu leh ti in, Jesu tawh kiton in Pathian thu ziate haw hi hung têldawk ahi. I thupi ding un gen le gendok zo khel puai tin hile, i thupi ding uh chun hun pha i nei dan dan un Lalpa â dingin ti in, zia thupi chu mangcha in tawmcha holim ding kisa hitin, Pathian thu i mu chiat tak ui chun sim ding kisa hitin, Chanchinpha Johan ziak bung 9 châng 4na sim i tiu. Sûn ahi pet cha hin ei sawlpa na ka sep ding ahi. Jan hi ding ei tai. Ziaphat chuleh kuama'n na sêm thei ta pua'n a. Korinth thot nina bung 6 châng 1 leh châng 2, pêk 266na nuai. Sim zom hitiu. Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un, ama seppite hin in ka hun ni la hiu. Ama chun hun kipâk um ah ka hun ngaitha zing in, hukdamna ni'n ka hun panpi hi, a ti ngal a. Ngai tiam un, tu hi hun kipâk um chu ahi'n, ngai tiam un, tu hi hukdamna ni chu ahi. A ban in, Galati bung 6 châng 9. Ziaziakchun thilpha hi chimchâk puai tiu. I kithada lo uh chun a hun tak in ât ngei ding i hi ngal un. Simna ding vak sim zo ngal ngal ding hitiu. Ephesate bung 5 châng 16na, pêk 286na nuai. Sim hitiu. Nite hi a phat tâk lo ziakin hun lemchâng a tam thei pen hawl zing un. Lalpa'n a thu i simlatteu i hetthiam thei chiat ding un i chan chiat un ei malsawmpiak hen la. Pathian kiang ah panpina don in pauchapna chomcha nei hitiu. Ei hepitu, hing zing leh danglam ngailo, aw Lalpa, nangma'n tuni tak hun hoi, hun pha lei siampiak ziakin lopina hung pia la, kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Ka tit lo lai u le tit ah ei koi a, ka hat lo lai u le ei kaibat a, kamau ei puipiak zingtu ka Lal leh ka Pathian, tuni tak hun ah hin, aw Lalpa, nangma lalgam na ka sepnau a, bang gual ah ka sep ua, bang gual ah pan ka lâk ua, ahiloleh nangma thu tawh kituak ah nangma nate haw bang gual leh sêm ding ka hi vem ti hi, keimau hetna leh chitna leh thiamna'n kitilhat thei ding dan bangma ka nei pua hi ziang maleh, nangma la Thagau Thiangtho in nangma'n kochuamte haw lak ah la thu poimaw la sak gual bang tak in nangma'n ka lungthim chiat u, nangma'n ei hung puanpiak ah, nangma'n ei hung genlat piak dingin la thilhitheina, la Thagau Thiangtho kithuapina, la panpina ka hung don ahi. Tuni tak hun ah la thu puang dingtu leh, aw Lalpa, a tinglo a tâklo himaleng nangma'n la Thagau Thiangtho nangma'n hung lut dim a, ka mûk ka kam, ka leite haw zosia nangma thu puanglang thei dingin nangma'n hung mangcha kit a, nangma'n ama hung pui a, nangma doilo gual ah Setan panmun lâk theina ding thute haw genlang lo dingin, nang in ka mûk ka kam, ka leite haw ei chingtu piak, ei ventu piak dingin, ka hunte haw la min lopina kilat theina dingin ei matpi in tin la khut ah kikolsak in, la panpina doi um tak mai ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hung don ahi. Amen. Tuni tak hun in biakin zuan in ka hung zing lai in, lungthim ngaituana hi a giksak ma ma zing khat a um a. Dan ah ka vak genlat tak gual ah khan, zia tak lai tak kochuam hi hun sawt tak mai Pathian thu leh la ah bep hilo, nasep thilbawl thil bangkim ah a haksa a nuam, a tui a tam, a la ne khawm, a la sêm khawm, a zu a sa nuai ah a la sêm khawm, hun sawt tak mai la sêm khawm, Pathian lalgam nate haw le la sêm. Tichun, a haksat genthei tamtak thuak ding um leh le, la thuakpi kochuam mite haw kiang ah, tuni tak hun zia tabang hun chang ding ka um lai hin, keima lam ah chun haksatna, haksa sakna, huphulna len tak mai ka nei a. Zia chu tawh biakin lam zuan in ka hung zing lai in, Lalpa'n ei thawpina chu bang a hem i ti leh, khanglaite'n dan khan a la'n a hung sau a, Setan gâl lian chu lau lo in chi zel. Bangma lau kit a tawp ti hung pi ding ka hi a ti. Zia la chu ka sân bik sung ka lu nei lo kit a Pathian chang hen la. Keima lei tu ahi chun bang tun tak hun a hin la kinep gual tak un le bangma Pathian thu le puang lang zo pua'ng ka. Hiziang le Pathian hoina leh Pathian lam en i tin uh, khuti leh malsawmna dong ding hi ti. Pathian min in i kichialna hi hen la. Hung zing lai chun zia la ka lungthim ah a um a, pulpit ka kaldawi in labu a um a, a bul ka vak hawl ka mu ziang pua, ka vak geldok ziang pua. Ka phetdok a, ka mu chun ka lungthim a kipâk ma ma zing. Khanglaite hung ding u, la sa ding a hung kitin lai un, a track a hung git lai pat khan zia la hi ka lungthim in ka man ngam. La la sak zosia ua ken le thanuam tak in ka chutmun in ka la sak pi a. Ka hinna hi a nuam ma ma zing ahi. Khanglaite haw'n tun tak hun ah la chawihoina la hung sak kha Pathian in a hung hetsak leh, Pathian in keima â ding bik tak ah a hung hetsak hi ding le ka ngaitua a. Khanglaite ziakin le lopina Pathian ka pe kit ahi. Tun tak hun ah a thu, Pathian thu i vak simlatna kha i ngaitua ahi chun, Tua i simna Chanchinpha Johan zik bung 9 châng 4na kha, zia kha i hotupa U Khaman le hoi tak mai in sermon in vêl tam tak a la gen ta. YouTube in le ngai thei dingin, ei mu thei dingin a um zing, a um zing a. Hile amau gen gual leh amau ti gual in gendok zo khel puai ti. Hiziang leh le tun ta hun ah i gendok pen tak chu bang hi ahi em i ti leh, i Lalpa Jesu Khrista khan khawvel ah a um lai in, Pa'n a ngansiana, mawpuakna a piak, kumtuang ah thi ta ding, kumtuang ah mangthai ta ding, a mi siamte haw kumtuang kumtuang a lungnatna, a zangaina pan tâk lona himhim, a lungsiatna pan lona himhim, a lungnatna ngawn chang ah dimna mun ah a khut suak a mi siam ama kibatpi, a siamte haw um ding ah khan um, ti kha um dingin a phal pua. Zia chun ama tawh a mi siamte haw a kizopmat kit ua, a um khawm kit ua. Eden huan masa ah nuam tak ah a kipawlkhawm gual ua, a kipawlkhawm kit theina ding uh lampi siam ding leh, zia nasepte haw sêm buting ding ah, zia khawvel ah a hung sawl sung ah hun chomcha i nei ahi dan a suklatna, zia hin i Lalpa Jesu Khrista'n a la gen ahi. Aman le Pa'n a sawlna a hechian a, hun chomcha nei ahi. Zia sung ah chun a septe haw sep zaw lo ding, sep zaw lo khâk ding a lau ziakin, sûn hun tawh ama hinkhua, ama nasep hun kha a la tekhin ahi ti in Bible thiamte'n a la gen u. Zia chu tawh eima hinkhua leh eiman i Lalpa Jesu Khrista'n hukdamna na ei hung seppiak zaw nung ah, zia chu ginna ah en le hukdamna i chan nung ah, i Lalpa Jesu Khrista kamsuak leh sepdan leh ama keng nung zui ding ah i kipiakdawna, i kipiakdaw tâk nung in, i Lalpa Jesu Khrista'n kinawm tak mai ah, hun hawmthaw tak mai ah, a khawvel hinkhua mat gual in eite haw'n le zia khawvel ah ama sep bâk sêm ding ah hun piak ah i um hun sungte haw hi bangchan piak i hi diam chu i he puai. A sawt deu sêm thei ding ah piak le ki um intin, chomcha sêm ding ah piak le ki um kha thei. Zia na chun en le tu'hin nang leh kei in hun pha i mu hun sung chu i Lalpa Jesu Khrista'n ama nasep theina ding ah sûn hun a te, a la tekhin a gen hi tawh, zia hi tawh ka ngaituana'n hung lut veng veng a. I hun chiasate haw i vak nung thil kit ahi chun, ama â ding ah, i Lalpa Pathian â ding ah hawmthaw um tak mai hinkhua i matna tamtakte le um intin, ahiloleh ama â ding ah ginum ah, thutak ah ama doi gual ah hinkhua i matna le tamtak um intin, hawmthaw um tak ah hinkhua a la mang zing ah, tuni hun ah ama â ding ah ama doi gual ah hinkhua mang pan i hi hi chun, hun bangchan nei ding i hem ti i hetlo ziakin, i hun kha hawmthaw um tak mai hi ding ahi ziakin, zia Lalpa Jesu Khrista'n a gen gual in, sûn ahi pet cha hi ei sawlpa'n a, ei un le i sep vat vat zing ding uh hilo ahi diam ti hi tuni tak hun ah zia i Lalpa Jesu Khrista kamsuak kipat ah hin i suklat nop chu ahi. A thu i sim, Bible i simna Korinth mite kiang sawlchâk Paul in a la thotna, zia lam ah kha i vak et kit ahi ei leh, hiti hin a gen kit a: Pathian hepina chu phatchuampi lo chang la hilona ding un, a ti. Pathian hepina chu phatchuampi lo thei ahi tina ahi. Phatchuampi lo a chang la hilona ding un. Pathian hepina hi phatchuampi lo thei ahi ziakin, a phatchuampite i hiu a, a phatchuampi zom zel dingte le i hiu a. i phatchuampi nailo ahileh le phatchuampi ding ah kisak kul in a poimaw a, a phatchuampi nailote kiang ah i Lalpa Jesu Khrista hepina thu hi phatchuampi ding ah puanglang ding ah ngansia leh guat leh sêm leh bawl dingte chu kochuamte hi ziak un, zia nasep chu sêm ding ah tuni hun in Lalpa'n hun hoi leh hun pha, hun man tam tak mai ei pia. A nuai chu i vak sim suk kit ei leh, hun kipâk um in ka hun ngaitha'n hukdamna ni'n ka hun panpi hi. Ngai ti mu, tu hi hun kipâk um chu ahi'n, hukdamna ni chu ahi, a ti. Tu i hun matte haw hi i ngaitua hi chun, hun kipâk um ahi puai, hun beidon um ahi, i ti thei him him lo ahi. Mi tamtak i suapi, i sanggam, i chi, i nam tamtak in a doi a ngaite haw ahiloleh a in mun a lo mun, a gam a gua tamtakte haw chan ah beidong tak mai ah lubuk huk hin ham ham ah hinkhua a mat zing lai u. Tuni hun ah nang leh kei in zia haw dinmunte haw chu chang lo ah, Lalpa'n a nop a nop lo, a hoi a phat a phat lo he puai. Ei piak dan tawh, ei piak gual gual ah ama ho leh ama nasepte haw sêm thei ding ah i umna hin, zia hin ei â dingin hun kipâk um chu ahi i ti lo theilo ahi ahi. Ziak ah chun hun pha, hun kipâk um i nei hun sungte haw hi a thawn mai mai in, ahiloleh man tawm tak mai in i mang zo kha diam ti hi a thak tak mai ah i ngaituana'n um leh i nuam a. Tu hi hukdamna ni chu ahi a ti. Tuni, tu hun hi hukdam theina hun, hukdamna i chan theina hun, mite'n hukdam hi nailo, hukdamna chang nailote haw'n hukdamna a chan theina ding uh na i sep theina hun ahi ziakin, hukdamna ni, hukdam theina hun ahi ziakin, dan ni tak leh hun bang hun a hung hi diam, hukdam hi theilona hun, hukdamna hun a kikhâk hun le hung um ngei ngei ding ahi ti zia hin kichian tak mai in ei mu thei leh het thei in a um ziakin, tu hi hukdamna ni chu ahi, a ti. Hukdamna ni, hukdam theina hun ahi zing lai in, mi hukdam hi nailote haw tamtakte haw hukdam a chan theina ding uh thu puanglang thei di leh, zia nasepna chu nang leh kei in i pan theina lam chiat in, i sep theina lam chiat un, i bawl theina lam chiat un, i padam lo kei in i sep i pan ding hi kul leh poimaw ahi. Galati zik lam, Ephesa zik lam i simna ah khan, nite hi a phat tâk lo ziakin, a ti. Nite hi a phat tâk lo ziakin hun lemchâng a tam thei pen hawl zing. Bang ding ah hun lemchâng i hawl ding a hem? Tulai khawvel i he chiat a, gen lo in le i mu chiat a, i mit in le i mu, na khang in le i he chiat a. Khawvel buai bep hilo in mihing ngaituana le a buai zo ta, mihing le a kibuai zo ta. Hun chiasa thunung neucha vak gen leng, naupangcha hi leng le, keihaw lawi tei rawl lai naupangcha, kum 10, 15 vel phâk lai hun ah chun, tu hun gual lawm lawm ah buai hi ki um lo ahi. Tu hun gual lawm lawm ah hun awng um man lo tawp ah umna ding hun a la um lo ahi. Hun awl a kihau a, sûn ah school i kai em, ahiloleh sûn ah lo i kuan em, i hileh, in i tun leh sep ding bawl ding dang um talo. I kikhop leh kikhawm a, i kikhop zaw leh hun awl hi mai. Khawlai ah phawng khat phawng nite kihel ah kidel, a dung a vai kidel. Ahiloleh Pathian ni sûn vel ah le lamlian nung ah guli kâp, kâng kâp, ti in, kinop tual thawna in hun awng tamtak a kinei. Hilele tu hun ah hin naupang neu kilik cha chate, kum 2 kum 3 pha zingte haw'n le hun awng nei talo ahi. A imut lo leh phone en, phone et lo leh thil dang a ngaitua ding uh tamtak ni um tai. Zia tawhbang hun kibichil leh hun buai um, hun awng umlona kâl ah chu hun lemchâng nang leh kei in Pathian lalgam nasepna ding leh Pathian thu leh la kitilhatna ding hun lemchâng i hawl lo hi chun, hun lemchâng nang leh kei â ding hin mawkmu mai mai hi thei hilo ahi. Ziak ah chun khawvel kinawdan leh khawvel umdante haw kei sâng sâng in le hechiat zaw hitin u. A gam a gam in ei gam ah tung lo ding a dia aw i tite haw, ahiloleh ei khua leh veng, ahiloleh i khawhiang hei a um lo ding ahi dia aw i ti leh, ziate haw bang chun ei tunkhum ta. Ahina in, i Lalpa Jesu Khrista'n nungzuite kiang ah hun nunung ah thil tung ding a gente haw tamtakte haw i mit leh i nakhang in i he. Zia chu hi ziakin, nite hi a pha ta pua, hun lemchâng a tam thei pen la in, tichun thilpha bawl hi chimchâk lo in, thilpha nisin hun sin in, eima dinmun tawh, eima bawl thei dan tawh, eima sep thei dan tawh hi kituak in, thilpha, i Lalpa Jesu Khrista, i Lalpa Pathian in ama gam chanchinpha puang ding leh ama chanchinpha gam kêk ding leh hukdam hi nailote haw hukdam a chan theina ding uh, zia nasepte haw sêm ding ah ei ngansiana le ei guatnate haw hi thilpha ah, thilpha sêm ah, chimchâk lo kei ah, sêm ah, sêmpi ding ah dan ni tak leh zia nasep, thilpha nasep sep hi thil na mai mai, thil nuam ahi pua. I Lalpa Jesu Khrista'n le haksatna tamtak a la thuak a, gingtu hinkhua hin nopsakna, kipâkna te ngawn chang a um pua. Gingtu hinkhua chun a masapen in haksatna, gentheina hi a masapen ah i pal poimaw ahi. Haksatna leh gentheina lo in kuama'n malsawmna i dong thei pua. Ziak ah chun thilpha hi ding kiti thil nuam, thil bailam ahilo ziakin, i Lalpa Jesu Khrista'n le ei â ding ah thilpha, thil lopi tak kumtuang hinna i chan theina ding ah ama lungthim ngaituana leh a taksa'n huphul ngawi ngawi zing le le, nang leh kei â ding ah a thok mualsua, a sep mualsua gual in, nang leh kei in le Pathian hepina mu nailo leh chang nailo leh hechian nailote'n a hetchian theina ding un thilpha sep chimchâk lo in, nang leh kei in hun hoi hun pha i nei hunte haw, i sûn hunte haw hi a thak tak mai in ngaitua pha in, jan hun a hung tun ahi chun tak chuleh kuama'n bangma sêm theilo ding hina in, jan hun la nai ta ma ma hileh kilawm in a kilang ta. Ziak ah chun sûn ahi pet cha hin ei sawlpa'n a ka sip ding ahi ti i Lalpa Jesu Khrista'n a la gen gual in, eite haw'n le gingtute haw, kochuamte haw'n zia chu kikoppi in, Pathian lalgam nasepna in a tam thei pen chimchâk lo in sêm hitiu ti chu tuni tak hun ah i vak tâklat le i vak gendaw theisun chu hila, Pathian in a thu ama lalgam â ding leh eima i hetthiam thei dingin i gendaw sunte chu malsawm tâk a um leh ei malsawmpi hen la, chan chu hi hen la, Pathian kiang kipâk thugenna mang ka tin, lal conduct in hun la ti dingin ka kipâk hi aw Lalpa, nangma'n tuni tak la pulpit thiangtho a nangma'n gen ding ah lungthim a nangma'n lei tâklat piakte, nangma'n lei tâklat piak gual tak in puanglang zo lo, puangdok zo lo maleng le, nang in la thute haw puangdok thei ah hun pha leh hun kipâk um lei pia, zia hunte haw chu mang zo thei ta nang in lei umpi ziakin lopina zosia la khut ah lân in la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Mihing hina dawl ah ka doi tâk lut ziak ua la thu ahilo gual ka gendaw khâk a hem, ka sakdaw khâk um chun nangma'n lungsiat tak mai in la hepina'n nangma'n ei likhup piak ah nangma'n ei ngaidam inla ngaidamna ka hung don ahi. La kochuamte haw'n hun hoi hun pha ka nei hun sung ua nangma lalgam kêkletna ding leh nangma lalgam â ding ah tamtak thawdok leh sêmdok ah, nangma kipâkna kham, nangma lungawina kham ah sêmdok thei chiat dingin, la thu a pat ah ka hung gendawnau kipat ah nang in a le tamtak ah ei malsawmpiak dingin la malsawmna leh ka hung don kit ahi. Ka genkhial ka sakkhialte haw zosia la kengbul la ngaidam don in, ka gen dik sunte haw a le tam ei malsawmpiak intin, la kiang ah kipâk thu gen kawm in, la panpina ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hung don ahi. Amen. Meeting conduct in hon kit. Thugentu a kipat in Pathian thucha poimaw tak mai, hun pha i nei sung ah Lalpa ding ah tam thei pen sêmdok ding i hi dan i vak ngaitha ta. Tu'hin i hun tawp lam ahi ta, i pelna dingin la pute'n la pakhat ei la hawlpiak intin un, zia zia la chu Pathian chawihoina la dingin sa i tin, i sak zaw phat ahileh i hun khâk dingtu Upa J.S. Kailal, Vengnuamphai, ama'n hun khâkna ei hung mat piak intin, zia chu tuni tâk hun ah i kikhopnau a tawpna hi ding ahi. Tuchun la i mual mipi dingin Pathian chawihoina la sa i tiu. Hung phatsan hung ka, ka Lalpa Jesu. Mêlma do gâl lian maleh, gospel hepi in ka lam zuan ka. Gospel hepi in ka lam zuan ka. Ka Lal doi um min hoi hi panpi. Sâkpuang ka khawvel ma hi. Ka nasep sunzawm zel ding kua hem u? Kei ei hun têl tai ka Lal Jesu. Lim tak in Lalpa na chu sêm zel ka. Thi tiang a ginum dingin. Gospel hepi in ka lam zuan ka. Gospel hepi in ka lam zuan ka. Ka Lal doi um min hoi hi panpi. Sâkpuang ka khawvel ma hi. Malam a ka sep ding ei guat piak tai. Gospel he nailote pui dingin. Sual gâl lian chu kidopi zel ing ka. Ei puina phot a ching ka. Gospel hepi in malam zuan ka. Gospel hepi in malam zuan ka. Ka Lal doi um min hoi hi panpi. Pathian ma kuan in pauchap hitiu. Ka kipâk ui Lalpa, tuni tâk Lamka Chung Pastor Bial Mission Boardte'n hun sawt tak ah program la siam uh, pentui mai kizik himaleh nang in a tak la chansak a, ka program mat di zosia mang zo thei ah, ka mau lei pui ziakin la min chawihoina la kiang kipâk thu ka hung gen hi. Lalpa, tun tak ka kipawlkhawmna hun sung ua la chawihoina late ka ngaithau a, la chanchinphate ka ngaithau a, sûn ahi pet ah nangma na a tam thei pen sêmdok thei dingin ka lungthim sung chiat ua nangma'n chi gual ah ei tupiak a, dâk git gual ah gizing thei dingin la thu ei malsawmpiak chiat dingin la malsawmna ka hung don ahi. Mihing ka hiu a Lalpa, bawlkhial thei, sukhial thei ka hiu. Ka sukkhial uh, ka bawlkhial uh, ka genkhial uh um leh lungsiat tak mai nangma'n ei ngaidam dingin la ngaidamna ka hung don ahi. Kigin nitâk kit a program dite haw le ka vak ngaithau a, Lalpa, Mission Boardte bial fanna program Sinai phai a hilo, Emmanuel Church, Lalpa, hi ding ahi. Lungsiat tak mai nangma'n zia program hile kituak tak ah mat ahi theina dingin la thilhitheina khut hat ah ka mau ei pui dingin la panpina ka hung don kit hi. Tu'hin hung pel ding ka tau a, Mission Board, tualsung Mission Boardte'n Lalpa, thingpi dawnkhawm ding a guanggal ua, ziate haw hi a thiang thei pen ah ka guanggal uh ka siam hui sek maleh ka mu lo uh a thianglo a um thei a, lungsiat tak mai nangma ziate haw zosia chu um leh ei sukthiangtho piak dingin la panpina ka hung don ahi. Ka hun zosiau mang zo thei ta ka mau lei pui ziak a la kiang kipâk thu gen kawm in ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen.